ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯧ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑ ꯊꯝꯃꯝꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯗꯥꯝ ꯇꯥꯎꯒꯦ ꯕꯗꯥꯝꯗꯤ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯗꯥꯝꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯨꯟꯗꯕꯤꯗ ꯕꯗꯥꯝ ꯀꯥꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯗꯥꯝꯁꯤ ꯊꯥꯎ ꯃꯨꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯒ ꯕꯗꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯟꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯃꯣꯡꯗꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅꯕꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯖꯧ ꯊꯠꯄꯩ ꯇꯥꯏꯞ ꯊꯠꯀꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯁꯟꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯡꯊꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯖꯤꯔꯥ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ खितंग हापके मसल खरा हापचंगे थांगलनी घी चमच मचा तंग थाथगे चीनी खितंग हापके तो लास्ट ची हापगा लोइरे
ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯔꯒꯦ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯩꯗ ꯊꯥꯎ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯍꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ hapke zira koi di ngasi maroi je mi khari ya me den maroi khram thongge adai kona ro morok haptrasu ai aina kitang morok sa pambai hapawan haribop se angang mai de su asadabne ujiti haribop se yam pamba eno mo ore magi manamje hawai thrak hapsange kalendri maruga hawai thrak hapsanle hapsanle maroi je na karap to hong ngogodabni ko maroi mundadi horen ising hajala kanda mahi hapsala kanda loimak phandoraga posta dawni sina chira kongi morok tuni si machuju phajare adu morok su si tongan ba magi mahau tongan bam lei adana akoi si akoi gi chili powder na sai thoi je si hapagi mhota akoi chira kong akoi iramdam da thokchawa si morok si hapajina hena yam thina mahau su lei adu machu su hena phajai mayam chira kong morok si dum loi phang bane khonang karaga sai da loi phang bane du si hapi yo mayam yam hau bane machu krap sange yongsak hapsange yongsak saina yumdagi badana tingthoga maku seng khoktoga pula bane hangjing hapsalage hangjing joji season je loi hamnina kya phajabadi phangdre adu lobu kya wale adusu moi thongbai di yam chanaba best friend ni na masi hangjing hapsalle beson kitang hapke oren mai je kitang bhajanaba yam de hapoi okay komla maku gumbase akoi di sakhairam de mayam chalaju jaga phaja phajaba akoi gi leiriba keno seisita sakhai biram danaba ising bottle orju adegi any plastic pu orju adum sakhai da bi da isagi keno garbage bag ama pubiraga da hapjan biyu aduga jaga sabda langthok piramo tum hapjan lage bori hapjan ge and the badanam khasa sange matang wali mun ngatawa mai karan apsanan dige lagi
ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ. Ising khara ꯌꯥꯏꯁꯟꯒꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯔꯣꯁꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ. ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯇꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯗꯤꯞ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯎꯋꯦ. ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯗꯤꯞ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯏ. ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅ ꯁꯦꯂꯣ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯟ ꯐꯥꯠꯇꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯔꯣꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯁꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯣꯏꯒ ꯕꯣꯔꯤꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃ, ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃ, ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯆꯧꯕꯤ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯠꯇꯕꯤꯗ ꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯔꯤꯕꯣꯞꯀ ꯑꯂꯨꯒ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯩ ꯈꯨꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯂꯥꯝꯊꯣꯛ ꯂꯥꯝꯖꯤꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯕꯗꯥꯝ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯂꯨ.